This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe haino hai lamsogo nongno ani YouTube channel, hwnkhe chwng tini Bihik Bwsai part 1 to part 3 jora misik sin nailni. Hwnkhe ang kaisa tini tei hai kok sana muchungo norok omo hai video kaham kaham tongma bagwi chwng nongni video ni theke onek kaham kaham bo swrwngmung mano. Hwnkhe norok next bo omo hai video teibo kaham kaham tubuna wngthung. Hwnkhe norok video no soya sak nai tongdi, hwnkhe chwng tabuk mistake sin nainani chengla sinai. Hwnkhe tabuk o scene o naidi, norok kaham khe nuk mankha na je ang arrow ni sign rijak tongo, ah jaga kunu phano kwrwi norok kaham khe nuk mankha na naidi. Tei kaisa angle tei phunuk phuru hwnkhe ye bag aa jata hai, matlab kuch bhi yaar. Hwnkhe tabuk o scene o naidi, ang video no pause khe rwkha, hwnkhe bai Pretty ni right phaising norok kaham khe nuk mankha na, boni right phaising kaisa chair tongo, naidi tei kaisa angle tei phunuk phuru hwnkha khe boni left side phaisingo bo kaisa chair tongo. Hwnkhe that means right side phaisingo kaisa chair tongo, left side phaisingo kaisa chair tongo. Hwnkhe jephuru bai Pretty lengwi painai borok ochaini hari haio, aphuru hwnkha khe naidi norok kaham khe nuk manano chair se left side phaisingo ek wng thangbai sio. Hwnkhe norok kaham khe nuk mankha na o mistake ya. Hwnkhe tabuk o scene o naidi chini bai Pretty lengjak, hwnkhe chini da Lila hwnkha khe ochaini oro twlangna bagwi chini auto wala no call khaimani receive khaijakya wngwi nai. Chini bai Pretty no cycle bai no twlang thangkha, hwnkhe chini da Lila niji se aswk khe dojak, bo kamchwlwi kumchwlwi chumliya. Tobo chini bai Pretty aswk lengjakno bo juta juto kariwi twi haikha, aswk khe hamjakmani, pa, pa, pa. औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। Hwnkhe tabuk o scene o naidi je ang arrow ni sign rimani o bag no chwng puila boro nukmani norok kaham khe naidi o photo naila. Hwnkhe norok kaham khe nuk mankha na omo puila bai Pretty no tongmani se tabuk hwnkhe bai Hamari no wng thangkha. Wah bai wah wah. वाह, क्या सीन है। Hwnkhe tabuk chwng mistake sin nailaina swkang o video clip no kaisa naina lainai. Hai tini phungo se walai ma paio. Tase diporo walai pai mina Anjala bai abo kisi. क्या बोला तूने? Puila kho sao phungo walai ma paio hwnwi, ang pore khe sao ka diboro ma walai hwnwi. क्या यार? भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk chini da Lila ni bihik bai chini da Bishal malaini hwnwi phaiphuru boni mwkhango rwgwtwk kholopjak norok kaham khe nuk mankha na, boni mwkhango rwgwtwk kholopjak. Hwnkhe jephuru borok kwnwi kok sai painai nogo phirok thango, aphuru hwnkhe boni rwgwtwk poi kwlang thangkha. Hwnkhe norok kaham khe nuk mankha na, ang arrow ni sign rikha, kau misiri misiri norok comment khai sadi. Wow, very dangerous! Hwnkhe tabuk o scene o naidi, borok hor wngwi thulaijak hwnkhe, o hor wngwi thulaijak hwnkhe o phorki o pila lang tongmani omo khe tamo? O, amo da, amo hwnkha khe light ni power ta. O dara hwnkha khe abo light ni power hwnkha khe borok horo phorki soyoi thuna. Hwnkhe tabuk o scene o naidi borok bolongo se molowada hwn lamthai hwn amo twi thulaijak. Hwnkhe borok horo khari phailai phuru to ang to bongni yago lamthai bo nukya, molowa bo nukya. Norok kaham khe saimankha na o mistake mistake ya. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk o scene o naiwi norok kaham khe nuk mankha na phorki o kaisa botol tongmani nai tei kaisa angle twi phunuk phuru hwnkha khe botol hi gayab ho jata hai, matlab kuch bhi yaar. मजा आया। Hwnkhe tini bai aswkno kha khai norok video no chajak khna nai, jodi video no chajak thangkha khe like, comment, share khai tapok di, specially subscribe. Norok onek borok video naio, tobo subscribe khaya. Dakho thangkha, tada.